Witam serdecznie. Ten film będzie inny niż wszystkie dotychczas na tym kanale, gdyż postanowiłem zrobić podsumowanie roku działalności na YouTube. Pomimo że kanał istnieje troszkę dłużej, ale w zasadzie dopiero od roku wrzucam na niego regularnie filmy. No prawie regularnie, bo w momencie, kiedy miałem duży natłok pracy, nie byłem w stanie ich montować regularnie na czas co tydzień, ale staram się to już robić od kilku miesięcy i mam nadzieję, że to tempo uda mi się już utrzymać na stałe, a być może nawet z czasem będzie tego więcej niż jeden film na tydzień. Ale przede wszystkim w tym filmie chcę się skupić na tym, co zaobserwowałem przez rok na YouTubie. Moje filmy myślę, że są dość specyficzne, bo starałem się nikogo nigdy nie naśladować, a tworzyć coś własnego według własnego pomysłu. Nie mam zamiaru prezentować swoich prywatnych wywodów, przemyśleń egzystencjonalnych, ani gadającej głowy przez 90% filmu. Nie mam zamiaru też iść ulicą bezwiednie przez jakieś miasto, zachwycać się wszystkim, co mnie otacza, bądź to wszystko negować. Tylko jak zauważyliście, te filmy starają się prezentować praktyczne porady w podróży, czyli jak nie dać się naciągnąć, jak dostać się w jakieś miejsca, jak nie przepłacać przede wszystkim. Dlatego też zawsze staram się podawać aktualne ceny, podaję, gdzie najlepiej wypłacić sobie bez prowizji pieniądze, jak tanio kupić kartę SIM i tak dalej. Czyli myślę, że coś, co przyda się każdemu. I to jest właśnie to, czego mi zawsze brakowało na YouTubie. Kiedy jechałem sobie do jakiegoś kraju, szukałem o nim informacji, czy o jakimś mieście, konkretnym miejscu, odpalałem sobie taki film, no i widzę tam gościa, który idzie ulicą, pokazuje tylko swoją facjatę, często jeszcze zarośniętą jak u jakiegoś taliba, i tak de facto po 20-30 minutach takiego filmu nic z tego nie wynikało. Czyli stracone 30 minut mojego życia, gdzie nie dowiedziałem się nic, co mogło mi się przydać w mojej przyszłej podróży do tego miejsca. Dlatego stwierdziłem, że brakuje konkretów. Oczywiście są też takie kanały, ale one są, nie wiem dlaczego są mniej popularne. Ludzie wolą taki właśnie lifestyle, wpierdolamenty o niczym, nie? To nie jest zupełnie mój styl i nigdy czegoś takiego u mnie nie zobaczycie. Staram się pokazywać świat moimi oczami, tak jak ja go widzę. Jeżeli gdzieś śmierdzi, to mówię, że śmierdzi. Jeżeli gdzieś leżą śmieci, to nie filmuję nieba czy trawy, udając, że ich tam nie ma. I wiem, że nie wszystkim się to podoba, co widać po komentarzach. Też co mnie zaskoczyło, o ile kiedyś usunięto mój kanał, który był o zupełnie innej tematyce, tak myślałem, że w branży turystycznej będę mógł mówić co chcę, pokazywać co chcę, no bo jest to temat zupełnie neutralny. Nikogo tutaj nie chcę obrażać, nie dotykam kontrowersyjnych, zakazanych tematów. To widzowie często tworzą dopiero te kontrowersje w komentarzach. I ku mojemu zaskoczeniu przekonałem się, że cenzura YouTube'a postępuje coraz bardziej. Więc nie mogę Wam powiedzieć wszystkiego wprost, dlatego też często używam różnych metafor. Nie wszyscy to rozumieją. Później się pojawiają też głupie komentarze, bo ktoś nie zrozumiał, co ja chciałem przekazać. Pewnych rzeczy nie mogę powiedzieć wprost, gdyż film zostałby z automatu zdjęty. Chodzi tutaj o tematy na przykład dotyczące naszego wschodniego sąsiada i konfliktu, który tam się toczy. Tam naprawdę trzeba bardzo uważać na słowa oraz na obraz, który się pokazuje, bo film może zostać bardzo łatwo zablokowany, co już się zresztą stało z kilkoma filmami. To samo dotyczy tematu afroinżynierów i nieważne w jakim miejscu na świecie się znajduje, są tematy pejsatych, które też nie mogą być poruszane zbytnio, czy jakieś tematy dotyczące zakazanych substancji, nielegalnej działalności prowadzonej przez kobiety ku uciesze mężczyzn i jeszcze kilku innych pomniejszych. Tak więc muszę naprawdę bardzo ważyć słowa i obraz często, żebyście w ogóle mogli to obejrzeć, więc musicie wziąć poprawkę i mam nadzieję, że większość osób rozumie czasem te takie niedopowiedzenia. Też się często gryzę w język, żeby po prostu nie powiedzieć za dużo, a często nawet powiem, ale później na samej fazie montażu tego filmu no wycinam to, bo siłą rzeczy ten film zostanie zablokowany. Też się tak zdarza, że YouTube zmienia swoje zasady i niektóre filmy, które do tej pory były ok, po wielu miesiącach nagle zostają zablokowane, bo
ktoś się doszukał, że jednak coś jest tam nie tak. Ale przejdźmy do głównego tematu tego filmu, który znajduje się w tytule. Po roku prowadzenia tego kanału, czytając komentarze niektórych widzów, wielu widzów, stwierdziłem, że Polakom bardzo brakuje luzu, dystansu do siebie i do świata. No nie bez powodu chyba jesteśmy właśnie w rankingach takich najbardziej niezadowolonych z życia narodów w czołowych miejscach i to od lat. Nie zależy mi też na maksymalnym włażeniu w dupę moim widzom, żeby wpłacali mi pieniądze na Patronite, tak jak wielu youtuberów to robi. Są po prostu tak mili, słodcy do bólu, że aż chciałoby się ich schrupać. I chyba część może by się nawet dała, bo z tego co tam się czyta tych komentarzy, to są różnych orientacji, więc tutaj z tym bywa różnie. Nie mam zamiaru też być jakiś miły do bólu i włazić wszystkim w dupę, żebyście mi wpłacali pieniądze na Patronite i na zrzutkach, tak jak robi to wielu youtuberów, że są tacy słodcy, cukierkowi do bólu. Tylko proszę, wpłaćcie mi pieniądze, bo nie mam z czego żyć. Czy robią jakieś zbiórki na drony, kamery, zgubione paszporty i tak dalej. To nie jestem ja. Ale przejdźmy do rzeczy, które zaobserwowałem właśnie czytając komentarze niektórych widzów. Przede wszystkim nauczyłem się, że nie można mówić nic złego o Polsce, gdyż Polska jest najlepszym, najpiękniejszym krajem na świecie, z najmocniejszą walutą, z najlepszym jedzeniem, z najlepszym klimatem i w ogóle ludzie są najlepsi i najszczęśliwsi. No cóż, niektórzy patrioci po prostu nie mogą przyjąć do wiadomości, że gdzieś na świecie coś może być lepszego niż w Polsce, coś może kosztować taniej niż w Polsce, albo że można zarabiać więcej niż w Polsce. Ale co ciekawe, ci sami patrioci nie mają problemu, żeby pojechać do Niemca na szparagi i jeździć niemieckim samochodem. To już jest ok. Nie można też mówić nic o polityce. YouTuber nie ma prawa mieć swoich poglądów politycznych. Ja akurat jestem całkowicie apolityczny i robię sobie jaja z wszystkich od lewa do prawa. Ale jeśli powiem coś na Kaczyńskiego, zaraz jestem wyzywany od pachołków Tuska, Moskwy, Berlina i lewaków. Zaś jeśli zrobię sobie jakieś jaja z Tuska, zaraz mnie wyzywają od pisiorów czy posłańców Rydzyka. No nie dogodzi. Okazało się też, że nie mogę narzekać na nic w filmach, bo jeżeli gdzieś śmierdzi, to ja mam mówić, że pachnie, a jeżeli gdzieś są śmieci, to ja mam mówić, że to są kwitnące kwiaty. Jeżeli gdzieś wydałem bardzo dużo pieniędzy, a uważam, że te usługi, które za to dostałem, nie są warte wydanych pieniędzy, bądź wrażenia, widoki, które zobaczyłem za to wszystko, też uważam, że nie są warte wydania nawet ani dolara, okazuje się, że nie mam do tego prawa, bo osoby, które były w tym samym, powiedzmy, kraju, miejscu, mają odmienne zdanie, im się to podobało i ja nie mam prawa sądzić inaczej. No bo w sumie taką ma wielu Polaków mentalność, że no skoro pojedzie na te wakacje za 10-20 tysięcy, to musi się podobać, no bo przecież gdyby wrócił i powiedział rodzinie, sąsiadom, że się nie podobało, to by powiedzieli, że frajer. Więc no nie może być inaczej, no musimy to zrozumieć. Też często jestem obrażany przez osoby, które były gdzieś w jakimś właśnie miejscu, które pokazuję w filmie, gdzie podaję też często kosztorys, ile to wszystko kosztowało, no i one twierdzą, że jest to niemożliwe, że takich cen nie ma, nie można kupić biletu lotniczego w tej cenie, nie ma takich cen hoteli i w ogóle to wszystko jest ściema. Czasem pokazuję nawet rachunki, screeny w tych filmach, ale to i tak uważają, że to jest nieprawda, nie? I też wiele osób uważa, że jeżeli zapłacą za coś dużo pieniędzy, to będzie miało to lepszą jakość niż jeżeli ja za dokładnie to samo zapłacę 5, a nawet 10 razy mniej. To już moje wrażenia, doznania, mimo że są dokładnie to same, zobaczę to samo, zjem to samo, ale moje wrażenia, doznania są dużo gorsze, gdyż ja zapłaciłem mniej.
I też częsty pogląd, który się tam przejawia w tych komentarzach, że jeżeli na przykład pójdziemy do taniej knajpy, albo nawet pojedziemy sobie na wycieczkę all inclusive, taką tanią za 1000 zł, akurat ja nie jeżdżę wcale na takie tego typu rozrywki, ale z tego co obserwowałem, właśnie nie tylko na tym kanale, to ci ludzie uważają, że wtedy mamy pewne rozwolnienie. Tylko zapominają o jednej rzeczy, że do tego samego hotelu, w zależności od tego, gdzie kupimy sobie tą wycieczkę, to możemy za nią zapłacić zupełnie inną cenę. Byłem raz w życiu na wycieczce all inclusive, tylko raz i więcej nie pojadę. Zapłaciłem za nią 2500 zł. Już nieważne gdzie to było, ale na tej samej wycieczce, w tym samym hotelu byli ludzie, którzy za dokładnie to samo zapłacili 6000 zł. Tylko kupowali je przez tam innego, powiedzmy, pośrednika. Jedli to samo, widzieli to samo, korzystali z tej samej plaży. Czym się różnił mój pobyt od pobytu osoby, która zapłaciła za to ponad 2 razy tyle? Niczym. Ale ta osoba poczuła się lepsza. I właśnie często takie osoby później wylewają swoje frustracje w komentarzach w internecie. Jeżeli chodzi o narzekanie w moich filmach, to pojawia się ono tylko w tych materiałach, w których naprawdę było ciężko. No najwięcej jest tego w Indiach. Jeżeli oglądaliście materiał z Indii, jeżeli ktoś był w Indiach kiedykolwiek, to raczej podziela moje zdanie. I tu oczywiście wyłączam z tej grupy osoby, które jadą tam sobie medytować, bo takie osoby są najczęściej odbierane prosto z lotniska, wiezione do pięknego ashramu, tam nie wychodzą, tam mają jedzenie, no jest ładnie kolorowo, tak jak w miejscu, w którym teraz siedzą i wtedy można powiedzieć, że te Indie są piękne, jeżeli nie mamy kontaktu z tym prawdziwym światem. No i drugą grupą są kobiety, które związały się z Hindusami, no to wiadomo, że Hindus przysłania całą tą resztę, więc nie widać już żadnych niedogodności. Ale kto podróżował na własną rękę, zaznaczam, po Indiach, raczej podzieli moje zdanie. I też weźcie pod uwagę, że często te filmy są nagrywane, kiedy jestem na skraju wyczerpania fizycznego, psychicznego, bo na przykład takie Indie są bardzo trudnym krajem do podróżowania. Jest tam ciężko, są ciężkie warunki lokalowe. W niektórych regionach to jedzenie też nie jest zbyt pożywne. No i do tego dochodzą wrażenia wizualno-zapachowe, które towarzyszą nam na każdym kroku. Stąd ciężko jest zachować dobry humor przez całą taką podróż, ale naprawdę zawsze się starałem. Innym przykładem jest miejsca, które uważam, że są mocno przereklamowane i nie są warte pieniędzy, które musimy tam zostawić, aby je zobaczyć. No i takim miejscem według mnie jest na przykład Kostaryka czy Bali. I właśnie w materiałach z tych miejsc mówię swoje zdanie. Jeżeli uważam, że coś jest niewarte zobaczenia, niewarte ceny, jaką za to płacimy, to mówię wprost. Nie będę się zachwycał kamieniem na plaży, palmą czy jakąś ruiną świątyni. Nie na tym polega podróżowanie. Ja rozumiem, że jak ktoś sobie wymarzy tą wycieczkę na Bali, zapłaci kupę kasy, poleci sobie tam, to jemu te tropiki przesłonią oczy i nie będzie widział tych niedogodności. No ja zjeździłem sporo świata, troszeczkę inaczej na to wszystko patrzę. Nie każdy oczywiście musi podzielać mój pogląd, ma do tego prawo, tak jak ja nie podzielam też wizji wszystkich osób, jedne mi pasują, inne nie. Znowu, jeżeli jakieś miejsca zbytnio chwalę, to pojawiają się komentarze, że wziąłem za to pieniądze, że jest to materiał sponsorowany. Jak do tej pory nie miałem jeszcze na tym kanale żadnego filmu sponsorowanego. No być może jak mi ktoś zapłaci 100 000, to taki kiedyś zrobię, ale na razie się to nie zanosi. Kolejna rzecz, jaką zauważyłem, to, że wiele osób boi się prawdy. Mają jakąś wykreowaną bańkę, światopogląd, który wykreowały mainstreamowe media
Wiadomo, że jest tam cały czas jedna oficjalna narracja i wszystkie media tłuką jedno i to samo. I jeżeli nagle pojawi się jakiś materiał, który pokazuje zupełnie co innego, tak jak na przykład mój film, tak, pierwszą reakcją jest agresja. Agresja skierowana w stosunku do mnie, no bo jakim prawem ja jestem w stanie pokazywać coś innego? To nie może być prawda, no bo skoro wszystkie telewizje mówią, że jest tak, a ja pokazuję coś innego, to znaczy, że ja kłamię. Więc jestem wtedy wyzywany od najgorszych szarlatanów, sprzedawców i tak dalej. Za przykład mogę podać chociażby miejsca, które mają jakąś tam piękną otoczkę wykreowaną przez biura podróży, że są to cudowne raje, piękne krajobrazy, cudowne zapachy, cudowni ludzie. Na przykład taka Kostaryka, Indie, które też się kojarzą z egzotyką, Bali, a później ktoś trafia na mój film, widzi tam śmieci, smród, jakieś padłe zwierzęta i to nie może być prawda. On musiał specjalnie iść i szukać tych obrazków na siłę, żeby zdyskredytować ten kraj. Kolejną sprawą, chyba najbardziej dosadną w ostatnim czasie, są filmy, które publikuję z kraju naszego wschodniego sąsiada, gdzie narracja, jaka jest w mediach, to wszyscy wiemy, pokazywane są w naszych telewizjach wyłącznie same zgliszcza, jakoby cały ten kraj był zrównany z ziemią, a ludzie głodowali i nie mieli co jeść. I nagle ktoś sobie odpala taki filmik i widzi, gdzie sklepy są pełne towarów, życie na ulicy toczy się normalnie, ludzie chodzą sobie na dyskoteki, no i się pojawiają oczywiście tutaj już nawet nie tyle co wyzwiska, to nawet pogróżki, że ja biorę sobie te pieniądze z Moskwy, że te filmy są finansowane przez Władimira Władimirowicza, albo że w ogóle pochodzą z czasów jeszcze tam sprzed zarazy, kiedy wszystko się normalnie kręciło i tak dalej. No wiele osób nie jest w stanie dopuścić do siebie prawdy, bo prawda często boli i trzeba nagle zmienić, przestać wierzyć w to, co się wierzyło przez ostatnie lata. I pierwszą reakcją na zobaczenie czegoś takiego jest właśnie agresja. Kolejny punkt, szukanie dziury w całym. Staram się, aby moje filmy były merytoryczne, ale no nie da się zrobić tak, żeby każdy film był idealny. I tak poświęcam na nie dużo więcej czasu, myślę, niż większość youtuberów, którzy często wrzucają materiał jakiś prosto z ulicy, nawet bez jakiegokolwiek montażu. Tak ja staram się, aby informacje w tych filmach były aktualne, pożyteczne i świeże. Ale wiadomo, że nie zawsze uda się zrobić w 100% wszystko, powiedzmy, idealnie. I tak ludzie szukają dziury w całym. Pomimo, że film trwa godzinę, powiedzmy, to ktoś znajdzie, że w jednym słowie się przejęzyczyłem. Zdarza się każdemu. No, niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nigdy się nie przejęzycza w mowie potocznej. Łatwo też jest tak mówić komuś, kto się nie nagrywa. Spróbuj się nagrać przez godzinę, a później się odsłuchaj i zobaczysz, jak to będzie wyglądało. I wtedy możemy dopiero porozmawiać. Poza tym nie jestem profesorem języka polskiego, to nie jest kanał o języku polskim. Ja się skupiam na treści, którą chcę Wam przekazać, a nie na tym, żeby to wszystko było poprawnie, stylistyczne i tak dalej, bo jest to dla mnie naprawdę wartość drugorzędna. Ja rozumiem, że są fanatycy języka polskiego, też uważam, że nie powinniśmy kaleczyć naszego języka i zawsze się staram tego nie robić, aczkolwiek nawet najlepszym zdarzają się takie błędy. No, chociażby poglądajmy sobie wpadki naszych polityków, osoby, które na wysokich stanowiskach powinny świecić przykładem, a tego typu wpadek jest mnóstwo. Też pod wieloma filmami ludzie doszukują się tylko jakichś samych negatywów. A to, że za dużo narzekam, a to, że nie pokazałem tego, co powinienem pokazać, bo powinienem pokazać coś tam. Człowieku, jedź do tego miejsca, skoro jesteś ekspertem we wszystkich sprawach, bo jest wielu ekspertów, którzy piszą komentarze, jak powinien ten film wyglądać, co zrobiłem źle. Jedź, nagraj
Pokaż, jak to się robi, skoro się na tym znasz lepiej ode mnie. Wyślij mi linka i ja chętnie obejrzę, jak to powinno wyglądać i wyciągnę wnioski. I moje następne filmy może dzięki temu będą lepsze. Bo fajnie się wszystko komentuje z roli fotela z domu, a ciężko jest ruszyć dupę gdzieś w teren, w świat i pokazać ten świat z własnej perspektywy. Ja rozumiem, że nie wszyscy będą się zgadzać z moją wizją postrzegania świata i mają do tego prawo, tak jak ja nie zgadzam się z wizją postrzegania wielu ludzi, ale nie wchodzę im w drogę, nie wyzywam ich i nie obrażam. Weźmy na przykład takie filmy z Indii. Pokazuje tam wiele ciekawych zabytków, wspaniałych świątyń. To jest naprawdę przepiękna kultura i podkreślam to w każdym filmie. Czy ktokolwiek kiedyś skomentował te świątynie, te zabytki, że są jakieś tutaj właśnie piękne rzeczy ukazane? Nie. Pod tymi filmami wylewa się albo hejt, że to brudasy, że zapuścili swój kraj, że jest kupa śmieci i tak dalej, albo hejt na mnie, że ja narzekam, iż jest brudno, bo brudno jest. A jeżeli ktoś stwierdza fakt, że jest brudno, to nie narzeka, tylko stwierdza fakt, że jest brudno. Dla mnie jest to oczywiste. Czego mam kłamać? Dlaczego mam kłamać, że nie jest brudno, skoro jest syf? I w zasadzie mógłbym nie mówić nic, tylko iść i pokazywać tą ulicę. Wyszłoby dokładnie na to samo. Pojawia się też często hejt od osób, które prowadzą jakieś tam małe biura podróży. Duże się nie bawią raczej w takie oczernianie, gdyż burzy ich obraz wykreowany. Czyli na przykład ktoś ma jakiś tam hotelik w Indiach albo prowadzi wycieczki prywatne do Indii, wrzucają piękne zdjęcia, jakie te Indie są kolorowe, jak jest tam pięknie, wspaniałe plaże, pola herbaciane i tak dalej. No a tu nagle pojawia się taki film, który pokazuje, że te plaże jednak wyglądają trochę inaczej i nie są takie rajskie, bo pomimo tysięcy ludzi, którzy tam przybywają, jest pomiędzy tym kupa śmieci, bezpańskich psów i krowiego łajna. Więc próbują zburzyć to, co ja nagrałem, zakłamać rzeczywistość, że to wszystko jest nieprawdą. No ale halo, no obraz nie kłamie. Ja sobie tego nie wygenerowałem na AI. I pomimo, że Indie są bardzo ciężkim krajem i narzekam, i klnę zawsze, jak tam jestem. Spędziłem tam wiele miesięcy. Nie jestem podróżnikiem, który pojechał na 2 tygodnie, nagrał jakieś slumsy, bo slumsów nigdy nie nagrywałem i nie mam zamiaru, bo nie mam zamiaru żerować na biednych ludziach. Indie dostarczą nam naprawdę mnóstwa wrażeń. I pomimo, że klniesz i twierdzisz, że nigdy tam już nie wrócisz, tak, to jest naprawdę wspaniała przygoda i zapewne tam wrócę i będziecie mogli pooglądać jeszcze kolejne ciekawe odcinki, bo uważam, że Indie są jednym z najciekawszych krajów do podróżowania. Tam nigdy nie wiesz, co przyniesie dzień. Każdy dzień jest wielką przygodą. To nie jest jakieś tam USA uporządkowane, czy w ogóle Europa, tylko to jest jeden wielki roller coaster. Na szczęście większość z Was, moich widzów, wykazuje się wspaniałą kulturą osobistą, jest w stanie napisać normalny, poprawny po polsku komentarz, często merytoryczny. Ja też lubię włączać się z Wami do rozmowy, dyskutować na różne tematy i o to właśnie w życiu chodzi. Jednak na kanale też jest wielu tak zwanych hejterów, którzy no nie mają za wiele do powiedzenia. Część komentarzy są to po prostu wyzwiska, od razu wyzwiska. No dobrze, no chcesz mnie wyzywać, to chociaż napisz za co Ci się nie spodobało, a nie od razu jesteś debilem, idiotą i tak dalej, nie? No chociażbym chciał wiedzieć dlaczego. Dlaczego tak twierdzisz? No ale takie osoby zwykle nie są nawet w stanie skonstruować merytorycznego zdania. Czasem coś tam nawet odpisze, że dlaczego tak uważasz, czy coś. Nie ma nigdy takiej odpowiedzi. Ewentualnie jest druga taka sama. Po prostu są to ludzie, którzy są mocno sfrustrowani życiem. Nie wiem, być może w Polsce właśnie tej zimnej, deszczowej mają nudną pracę. Przychodzą sobie po godzinie 18 do domu, odpalają ten internet i stwierdzą, że będą się wyżywać na innych osobach. Dzięki temu choć troszeczkę poprawią swoje samopoczucie. No, współczuję bardzo takim ludziom, którzy zamiast zmienić coś w swoim życiu, marnują czas po prostu na wypisywanie takich głupot w internecie. Szczerze Wam powiem, że ja nigdy
nie napisałem na YouTubie nigdzie u nikogo żadnego negatywnego komentarza. Jeżeli piszę cokolwiek, to włączam się do jakiejś merytorycznej dyskusji, ktoś zadaje pytanie, jeżeli znam na nie odpowiedź, to odpowiadam, ewentualnie sprawy jakieś tam poglądowe, bardzo rzadko, ale zdarzało się, że zabrałem głos, ale nigdy nie straciłbym nawet 5 sekund, 5 cennych sekund mojego życia na pisanie głupot w internecie i oczernianie kogoś, bo naprawdę uważam to za szczyt żenady. Pamiętajcie, że hejtując kogoś na YouTubie, robicie mu przysługę i nabijacie mu portfel pieniędzmi, gdyż każdy taki komentarz, nieważne jaki on by nie był, wprawia algorytm w ruch, generuje większe zasięgi, co za tym idzie, filmy wyświetlają się w większej ilości widzom i generują kasę twórcy. Więc jeżeli kogoś naprawdę nie lubisz, to nie komentuj, bo tak naprawdę robisz mu tylko przysługę. Jeżeli ktoś ci się nie podoba, to po prostu go nie oglądaj. Mówię, mamy tysiące kanałów i tyle. No, uważam, że ludzie powinni się szanować. Ja też nie zgadzam się z poglądami wielu twórców internetowych. Mógłbym wchodzić na ich kanały, wyzywać ich, czy w ogóle się z nimi spierać, że nie, to jednak nie jest tak, jak oni twierdzą. Wiecie co, szkoda mi na to mojego życia. Ja wolę sobie pojechać w jakieś fajne miejsce i nagrać dla was film, niż marnować swój czas na siedzenie i wypisywanie głupot. Włączam jakiś film, jakiś kanał i albo mi się to podoba i to oglądam, a jak mi się to nie podoba, to nigdy więcej tam nie wracam. Tyle. Były filmy też, które chciałem usilnie obejrzeć, bo chciałem pojechać do jakiegoś miejsca. Były żenujące, no nie ukrywajmy, poziom był żenujący, ale nie dowiedziałem się nic z tych filmów, ale nie napisałem tam. Nie będę kogoś pouczał, nie będę kogoś obrażał, oczerniał, bo to nie ma najmniejszego sensu, naprawdę. Tak robią tylko ludzie słabi emocjonalnie, którzy mają bardzo niską samoocenę. Więc wypisując takie głupoty, po prostu taka osoba sama wystawia o sobie świadectwo. No też każdy myśli, że może być w internecie anonimowy. No mi by się tam nie chciało szarpać z kimś, kto mi tam grozi, bo nawet groźby były za pewne filmy tutaj ze wschodu. Ale jak macie przykład Jurka Owsiaka, ktoś mu tam groził i jak widzicie, nie jest się anonimowym w internecie. I jeżeli nasza milicja chce, to jeszcze tego samego wieczora może taką osobę znaleźć i do niej do domu zapukać. Wiele osób porównuje mnie też do innych youtuberów podróżniczych, że ktoś coś zrobił lepiej. Wyślijcie 10 youtuberów w jedno miejsce, każdy pokaże to samo miejsce zupełnie inaczej. Te filmy będą zupełnie różne. Każdy będzie miał inny styl i jednemu będzie odpowiadał styl brodacza, drugiemu styl okularnika. Ja nie chcę tu wymieniać nikogo z nazwy, nazwiska i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Po prostu uważam, że każdy znajdzie coś na siebie. Jeżeli nie odpowiada ci mój kanał, idź oglądać ten, z którym mnie porównujesz, że jest lepszy. Ja naprawdę nie mam nic przeciwko. Nie tworzę tego kanału po to, żeby trafić do jak najszerszego grona ludzi. Tak jak mówiłem, nie mam zamiaru być miałki, neutralny. Jestem jaki jestem. Staram się być prawdziwy. Komu to odpowiada, zapraszam do oglądania, a komu nie pasuje, proszę sobie przełączyć na inny program. No, tyle w temacie. Ja też nie stawiam na ilość, tylko na jakość. Nie mam zamiaru wrzucać 5 filmów w tygodniu, jak to niektórzy czynią. No i są one siłą rzeczy niskiej jakości, bo jest to niemożliwe do zrealizowania. Wiele moich filmów powstawało przez bardzo długi czas, ale o tym opowiem za chwilę. Jeszcze porównując mnie do innych youtuberów, to zdradzę wam pewien sekret. Wielu z tych popularnych, chyba większość tych popularnych youtuberów podróżniczych i nie tylko, jest prowadzona przez agencje PR-owe, które zajmują się tak zwanymi influencerami. I nie jest to żadna tajemnica, znajdziecie sobie te informacje bez problemu w internecie. Nie będę tu nikogo wymieniał z nazwiska czy nazwy kanału, ale jak poszperacie, to znajdziecie, bo te osoby są na stronach tych agencji. I taka agencja zajmuje się wszystkim tutaj. Piszą scenariusze do filmów, podsuwają ci tematy, załatwiają osoby, takich przewodników, które coś też pokazują w tym filmie. Tak więc w zasadzie, jak nie masz pomysłu, to oni za ciebie to wszystko ogarną. Zajmują się też promocją, dlatego te filmy często pomimo bardzo złego kontentu mają setki tysięcy wyświetleń.
tak się to dzieje. Oczywiście oni też załatwiają sponsorów, którzy lokują swoje produkty w tych filmach. No i całość później spina się, powiedzmy, w konkretne pieniądze, ale ma to swój minus i to bardzo duży minus, bo taka agencja związuje język. Wtedy już nie możesz mówić, co chcesz, pokazywać, co chcesz, bo masz pewne wytyczne. Dlatego ja nie chcę nigdy iść w tą stronę, gdyż wtedy nie mógłbym Wam już pokazywać wielu rzeczy, które pokazuję, gdyż miałbym to zabronione kontraktem. I tym się odróżniam od reszty youtuberów. Agencje też często zapewniają montażystów, zajmują się właśnie montażem takiego filmu, więc dla youtubera zostaje tylko wziąć kamerę, wyjść na ulicę i nagrać cokolwiek. Znów to ma pewien minus, bo jeżeli ktoś inny montuje Ci film, no to nie jest w stanie przekazać Twojej wizji. Uważam, że ten film już nie jest Twój. Ja rozumiem, że nie każdy umie montować, ale uważam, że lepiej zrobić to byle jak, a po swojemu, niż oddać to komuś innemu, gdyż to już nie będzie Twój film. Ktoś nie wie, co chcesz przekazać, może wyciąć tutaj rzeczy istotne dla Ciebie, a umieścić takie totalnie nieistotne, co często też widzę po materiałach. Ja zajmuję się produkcją wideo wiele lat, zupełnie innych materiałów. Też uczyłem się przez ten ostatni rok, co podoba się widzom i niekoniecznie to samo, co podoba się mnie. Dlatego te filmy ewoluują, jak sobie obejrzycie te, które były dodane na początku istnienia tego kanału, a te, które są teraz, tak jest, myślę, że i lepsza jakość merytoryczna i techniczna. Też cały czas się uczę i właśnie dzięki Waszym komentarzom, radom wyciągam wnioski, żeby te filmy były jeszcze lepsze i podobały się Wam coraz właśnie bardziej. Tak więc opowiem teraz pokrótce o procesie montażu filmów, w ogóle o produkcji, nagrywaniu, bo nie jest to takie proste, jak się ludziom wydaje. Napiszą, a ja bym to nagrał lepiej, powinien zrobić to tak, czy tak, czy tak. Zrób jak najbardziej. Przede wszystkim ja nie skupiam się na ilości, tylko właśnie na jakości i często taki film, nawet jak oglądacie jeden film, który ma tam, nie wiem, pół godziny, 40 minut, on powstawał tydzień. To był tydzień pracy, jazdy po różnych miejscach, czasem nawet tysiące kilometrów przebyte, samych nagrań. Często jeszcze te nagrania były poprzedzone czytaniem pewnych materiałów, książek, żebym się dowiedział czegoś o danym miejscu, żeby to nie było w stylu, jak robi wielu youtuberów, że biorę sobie kamerę, idę ulicą, o jaki fajny bar, o tutaj gościu łupie kokosa. Nie chcę robić takich materiałów, chcę Wam przekazywać informacje, które się Wam przydadzą, jeżeli chcecie pojechać później w to miejsce, ewentualnie jeżeli jesteście po prostu ciekawi świata, to żeby to był konkretny content, a nie takie pierdolamento w stylu lifestyle'owym, jak robią to laski, które pokazują filmy o niczym. A jestem taka piękna i świat dookoła też mnie jest równie piękny. I to wszystko, wywalam cycę i do przodu, i ludzie oglądają, i stulejarze, i koniobijcy piszą komentarze i dają lajki pod filmem. Też nigdy nie montuję filmów, kiedy jestem w trasie, dlatego że chcę się maksymalnie skupić na wykorzystaniu czasu, jaki mam, żeby nagrać jak najwięcej materiału, żeby zdobyć jak najwięcej informacji i gdybym montował to gdzieś na kolanie w jakimś zapyziałym hotelu albo na ławce w parku, to ten film, który byście otrzymali, nie miałby takiej jakości, jaką chciałbym, aby miał, a nie chcę dopuszczać właśnie do obniżenia poziomu. Dlatego czasem nagrywam ten materiał przez wiele tygodni, miesięcy i dopiero później, kiedy już osiądę w jakimś miejscu na dłużej, biorę się za montaż. Materiałów nagranych mam sporo, także w zasadzie mógłbym przez następnych kilka miesięcy nigdzie nie jeździć, a Wy będziecie mieli co oglądać. No i oprócz samego procesu nagrywania, który też jest czasochłonny, wymaga sporej też dawki przygotowania i wiedzy, później nadchodzi etap montażu. Do montażu oczywiście potrzeba mocnego sprzętu, bo macie tutaj materiał dostępny w 4K. Mam nadzieję, że doceniają to posiadacze dużych telewizorów, bo z tego co widzę, większość osób właśnie ogląda te filmy na telewizorach. Więc kiedy zabieram się za montaż, montaż takiego półgodzinnego filmu
zajmuje co najmniej 12 godzin. Nie? I to jest, powiedzmy, taki film prosty. Oczywiście film, który teraz widzicie, gdzie ja siedzę w jednym miejscu, to jest zupełnie inna bajka, ale jeżeli macie taki film z trasy, gdzie przejechałem wiele kilometrów, czy nawet taki film z rejsu po Karaibach, który trwa godzinę, to pamiętam, że montowałem go 2 dni, 2 całe dni, od rana do późnych godzin nocnych, więc często też muszę wyszukać jakieś screeny, jakieś artykuły z mediów, które Wam właśnie wklejam tam na potwierdzenie. Szukam jakichś archiwalnych materiałów filmowych, kiedy opowiadam ciekawostki historyczne, więc to wszystko naprawdę trwa. Ja to robię wszystko w czasie wolnym po prostu, który mam, jako że lubię podróżować, robię to od jakichś chyba 15 lat. Filmy nagrywam dopiero od, wiem, 3, a publikuję od roku i robiłem to dla siebie i będę robił to nadal dla siebie, nawet jeżeli tych filmów nagrywać nie będę. Cieszę się, że mogę się z Wami teraz podzielić tym, co widzę. No też żałuję, że nie robiłem tego kiedyś, bo teraz robi to wiele osób, a wtedy mogę Wam pokazać pewne miejsca, które nie były jeszcze totalnie zadeptane turystycznie, ale o tym też czasem wspominać, będąc w nich ponownie po wielu latach. Założenie było takie, że te filmy miały być w zasadzie taką pamiątką ze swojej podróży, ale stwierdziłem, że można do nich właśnie dodać wartość merytoryczną, dzięki czemu przydadzą się komuś i ktoś będzie miał łatwiej, nie? Czyli coś, czego ja nie mogę znaleźć w internecie, daję Wam tutaj zupełnie za darmo i dzięki temu możecie sobie łatwiej taką podróż zaplanować albo po prostu zwiedzić świat razem ze mną, nie ruszając się z fotela. Nie mam zamiaru tutaj kreować się na jakiegoś wielkiego youtubera, tak jak mówiłem, robić słodkich minek, żeby tych widzów przybywało, żeby wpłacali mi pieniądze na jakichś zrzutkach i tak dalej. Kto doceni wartość merytoryczną tych treści, sam dołączy, powiedzmy, do grona patronów. Nie mam zamiaru, jak to się mówi, wchodzić nikomu w D, żeby to zrobił. Myślę, że ten kanał, o ile zdrowie mi pozwoli, a na razie jest w bardzo dobrej kondycji, będę prowadził jeszcze wiele lat i będziemy mogli się nim cieszyć tutaj wspólnie i prowadzić fajne, merytoryczne dyskusje, a być może z częścią z Was uda mi się właśnie spotkać gdzieś, czy to w podróży, czy może kiedyś zorganizujemy jakieś fajne spotkanie nawet w Polsce, żeby sobie porozmawiać, wypić piwko, wymienić jakieś właśnie poglądy podróżnicze. Myślę, że byłby to bardzo fajny pomysł. Te całe podróże, czy proces montażu, który pochłania mnóstwo czasu, nie? I sprzęt, który zakupiłem, no, generuje olbrzymie koszty. Nie chcę tutaj rzucać kwotami, tak jak wielu youtuberów podaje, ile oni to wydali na to i jak są do tyłu na tym kanale i tak dalej, bo nie o to mi chodzi. Robię to dla przyjemności, stać mnie na to, gdyż normalnie na co dzień pracuję. Nie jestem youtuberem na pełen etat, jak wielu, którzy cały czas żebrzą tam o pieniądze, no bo oni nie pracują, gdyż pokazują Wam cały czas świat. A często bywa tak, że nie wrzucają nawet żadnego filmu przez kilka miesięcy, a pomimo tego mają stały dochód z tych różnych właśnie zrzutek, wsparć i tak dalej. Ja robię to dla siebie, bo chcę. Jeżeli ktoś chce mnie wspomóc, bardzo za to dziękuję, daje mi to motywację i kopa do dalszej pracy, ale jeżeli tego wsparcia nie będzie, to nie mam zamiaru z tego tytułu się załamywać, ani tutaj płakać, żebrać o jakiekolwiek pieniądze. Tylko nadal będę to robił wyłącznie dla siebie, a jak ktoś to doceni, to będzie mi po prostu bardzo miło. I na tym chciałbym zakończyć ten film. Myślę, że jest to takie trochę inne podsumowanie działalności niż robią to inni youtuberzy, no ale to jestem cały ja. Ja zawsze wszystko muszę zrobić tak troszkę na odwrót i inaczej niż wszyscy. Więc mam nadzieję, że wielu z Was zostanie jeszcze ze mną na tym kanale na długo i razem będziemy zwiedzać świat. Do zobaczenia w kolejnych filmach, a w tym roku naprawdę będzie działo się dużo. Mam dla Was kilka takich niespodzianek, o których jeszcze nie mówiłem. I mam też w planach założenie kanału historycznego, o ile pozwoli mi czas, bo tak jak mówiłem, muszę też pracować, żeby mieć z czego żyć i z czego finansować te podróże, a to wszystko naprawdę wymaga czasu, tym bardziej historia, która nie jest taka czarno-biała i tutaj trzeba naprawdę dużo grzebać, czytać, a nie chcę się skupiać na tematach takich oklepanych, które klepią wszyscy, tylko podać Wam historie, które są zapomniane
i które też są kontrowersyjne, przez co żadne media mainstreamowe się ich nie podejmą ze względu na poprawność polityczną. Więc mam nadzieję, że taki kanał też Wam się spodoba i mam nadzieję, że uda mi się go odpalić w tym roku i być może już nawet wiosną. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!